Ahora, hágale. Graba ahí. Eso, eso hay que hace del Perú un solo pueblo. Three, two, celular, celular. Afre, dile, ahí está. Sí, Afre, llama, lo tiene ahí. Graba. ¿Va a grabar o no? ¿Va a grabar o no? Sí, ya está lleno, pues. Trae, si no va a grabar. El celular de mí no está. ¿A qué le doy? Ya te queda, para que. Está señala, tío, tío, para que filme. Ah, no sé quién le habla, ¿no? Estoy grabando, tío. Allá estoy yo. Avisa a cada uno, tío. ¿Cómo sirve, Sebastián? Salud, tía. No te sientes, tía, acá continúa. Ay, quiero sentarme. Gracias. ¿Otro? Pásate. Tía, sírvete. Con ganas, tía. Ahí está Freddy. Al principio lo hacía, ¿viste? Hola. Se acabó de tirar. Avanza, avanza. Ah, no, que se va. Uruguay, bueno, Uruguay, no. Pasa Gonzalo. A la tía, dile más. A la tía. Llámale, pues. ¿Tú vives en esa tía? Chato, más caña. Más arriba. ¡Vuelta, vuelta! ¡Tío! No. Derecho, nomás. Ya vuelve. Thank